Cuma kuNthokozani ndiyathemba niyaphila. Bantu abahle, umzekelo kuba ndingumuntu okhangabikho kuba kwezi nyanga zizayo pha kuJuni ndizawungabikho ukuyoma kuJulayi ndibe khona after uJulayi. Ndiyacela ukuba abantu bayisebenzise iHerbalist. Emakhaza ndiba khona uLwesine, uLwesihlanu kumntu ofuna udibana nam ubuso ngobuso. Umzekelo ke umuntu uyakwazi ukundithumelela imessage kuWhatsApp okanye enze call atsho uba Nobulali ndinengxaki ethile ndingasebenzisa ntoni. Umntu ndiye ndimyalele ndithi ungayisebenzisa into ethile nethile uyakwazi ukuyifumana eHerbalist. Utsho ke ngokube lula. Umzekelo nakhe nditsho ndithi amanyange iHerbalist ayenzele izinto ezikumila kunje kuba ndingumntu okhe angabikho. Umzekelo ke ngoku iHerbalist iseMitchells Plain. eMitchells Plain eTown Centre. Xa uza apha uthi uza ngasezifishini. Xa ungasezifishini uyayibona iFacebreak apha, ibuilding yeFacebreak esecaleni kwendawo ethungisa izihlangu ebhalwe Adams Shoe Repairs. Uye ungene kuloo building leyo okanye ke uthumele imessage yeHerbalist bakuphe i-directions. Ndiyize ke ngoku ebantwini ababuzayo uba Nobulali uyamsebenzisa na uPex. Umzekelo apha ekhaya uPex siyamsebenzisa. Uyayithumela ke imali yokukhanyisela izinto zakho, uthumele i-proof of payment kulaa number yaseHerbalist utsho uthunyelelwe iziwasho zakho. Umzekelo siyathumela yonke indawo kuma-Northern Cape, Eastern Cape, yonke indawo siyathumela. Xa uthumele i-proof of payment yakho uthumele ke ngoku i-proof of payment, uthumele into ezozidingayo necode yendawo kuyo ukuze usebenzise ucourier guy i-address ifike kwipaseli yakho. Apha ekhaya hayi asisikemi bantu. Xa uyifakile imali uyozifumana izinto zakho. So ndenzela aba bantu ke ngoku abathi befake imali ufumaniseke uba umntu mhlawumbi uphenduleka kudala. Xa uyifakile yangena kulaa account number ithe Nobulali Herbalist uyayifumana ipaseli yakho. Ndibuye ke ngoku bantu abahle ndize kule yoba mna ndiba kwiintsuku emakhaza ngoLwesine, ngoLwesihlanu, ngoMgqibelo nakhona kweminye imiGqibelo. So yile nto ndiye ndicela umntu uba andiWhatsappele kuqala okanye afowune then nditsho ke ngoku ndimcacisele.